Let us pray. Father, in the name of Mizango pempera pempero, kumanso na kusia programu mnajama abrogama. Amen. Amen. So no tipempere. Father, we want to thank you. Father, we want to give you glory. You are the head and you are the director. Irunjinu muntu komanso ndinu msogoleli wa masogoleli yonse. Ngakale mwamene tingaonekere mwamene tingatipire koma inuyo mulitamamba kazonse. Nichifukwa chake mudzina lokosa la Yesu Kristu chagoyo komanso chachipesa kuti inu mukulekulebe pamene Yehova tisiya programu iyi m'manja ya atsogoleri. Tate inu tenganula muliro chitani nafe, tifulumiziseni, tipaseni mphamvu, tipaseni chikondi, tipaseni chimwemwe. Ni pa dzina lokosa la Yesu Kristu. Amen. Amen. Zili bwino ndi moyo wanga apa mnakudaga nina zili bwino chabwino tikhale basi pamene soma kwambiri manja isonse pamene tafika apa timakhala ndi zoyankhula cholinga timafuna kuti tiziyendera limodzi ngati china tinasiya kwezoti pasapezeke chotsalira. Panopa ndifunsebe ngati anzathu a welfare muli ndi choyankhula china chilichonse kuno kumchini na kumagazini. Kuzakhala gulu lina limene lizachoka malo ano kupita ku magazini nukasonkhana ndi anzathu amene sanafike aku magazini azakhala konko kuyembekezera ife kuti tikafika malo aja tikawagawe ndiponso akapite mu evangelism ya door to door. Hallelujah. Amen. Olo tikapita ma open air katapita ku door to door tikumbukire kwambiri chimene tabwerera kuno. What's our basic need to be here in Chipata is for somebody to be saved. Kutalandire Kristu Yesu. Ndiye tikapita door to door kuja zimene timatsasikana umu tinauzana zochitika komanso tikati madriver muli ndi choyankhula ngati kuzida muli ndi choyankhula a director mene tipembedza evangelism muta yankula. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yesu ndi wabwino nthawi zonse. Yesu ndi wabwino.
Ndimufuna ndingoyamika chifukwa cha ubale wabwino umene Mulungu waukhazikitsa pakati pa Malawi ndi Zambia. Uwu ndi ulendo waukulu umene ena inu mutenge m'masomphenya waukafikira kumalekezero a dziko lapansi. Amen. Mwina ena kumafunsa kuti chemu ilamba bwanji. Chemu itu ilamba mchaka cha 2012 Malawi, ndipo inayamba ndi mabanja atatu, mabanja 4. Mene imayamba sinayambe ndi kunena kuti tizafika mene tikufika pano. Inayamba ndi direction ina ya matumikiridwe. Koma Mulungu kwina kulikonse kumene timapita amatipasa zinthu zina zodabwitsa zotiwongolera kuti tikhoza kukhala otumikira monga mene tikutumikira panopo. Haleluya. Oti muchiyese ndikuchitenga kunena kuti chemwe ndi utumiki umene Mulungu I think anaukhazikitsa pa cholinga, osakhala kuti ukakwanilise zofuna za munthu koma zofuna za iye mwini wake. Haleluya. Ndipo poyambirira penipeni sitinakhale ndi kulingalira kunena kuti tizafika msanga kuno ku Zambia, komabe ndi zisomo zochuluka za Mulungu mwini wake. Utumikiwu Mulungu akuthamangisa kona kuti mwina ena nisimudziwa tilinso ndi mamembala ku United Kingdom. Oti mwina chibasi china chachikulu chimene mukuchiona chili pano si chathu, koma mbusa wina wa ku United Kingdom nzanga wa ine anangotipasa kuti zikagwirisane ntchito. Haleluya. Ndiye ndikutha kuona kuti Mulungu yafuna achite zoopsa ndi zopambana pakati pathu. Ndifake Mulungu watilola kuti tipezekenso kuno ku Zambia. Ine ndikuona ubale umene ulipo kuyanjana kumene kwakhalapo mu nthawi ijatabwera, komanso kuyambira pachiyambi ena nonsenu musanafike ponena kuti mubwere kuno. Anthu ife tinali tikulumikizana ndi azibusa pafupifupi koyambirira kwenikweni anali atatu. Abusa amene mkuwatchula kuna Bishop Maimisa, komanso kunali abusa malemu Stanley mina mkuwakumbukira, komanso abusa Anguluwe amati Adaka. Koma muzodabwisa zakumwamba kunapezekanso abusa ena a Moses Banda. Lero tikuona azibusa ambiri zimene tikutha kuona kuti kunoko ku Zambia zikuchita kuonetseratu kuti Mulungu akuchita nanu, komanso akufunisisa atachita nafe kunoko pamodzi mu utumiki wa Shame the Devil. Haleluya. Amen. Ndiye ndifuna ndiyamikire ife cha ubale umenewu komanso kuzipereka kunena kuti pali kuyanjana kumene ine sina kuyembekezera. Tayenda malo ambiri ndipo takumana ndi zambiri, ndipo mbali zonse zimene Mulungu amatitengera ife timavumera. Kumenyedwa, kutukwanidwa, kunenedwa, kubwezedwa kuti kuno msalalikire, zonsezo timalandira. Haleluya. Koma kunoko zina zimene zimayenera kuti zichitike kwa atumiki a Mulungu akamakalalikira kwina, kunoko sizikuchitikayi. Chimene chikusonyeza kuti Mulungu ali pakati pathu, ndipo Mulungu akuvomereza ubale wabwino pakati pa ife aku Malawi komanso kuno ku Zambia. Haleluya. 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 Ndi ndi chikhulupiriro kuti ichi nchiyambi ndipo tifikira kutali. Tisayiwale kuti mu utumikimu ndi utumiki wathu uli ndi nthambi zingapo zakutumikira. Timayenera titumikire mu Yerusalemu kumene kuli kwawo kwa membala wa utumikiwu. Tikapitako ndi timanena kuti tatumikira ku Yerusalemu kwake munthuyo. Timakhulupirira kunena kuti munthu sangathe kupulumutsa ena asanapulumutse abale ake. Ndifake Yesu Khristu ananena kuti muyambire mu Yerusalemu. Sananena kuti muyambire kutali, amati muyambire kwanu mu Yerusalemu limene muyenera kuyambira. Ndiye timakhulupirira kuti system imene yenera kupitirira. Ndiye ndiko pano chikakhazikika chinthu ichi. Mupangaso chimodzimodzi kupita ku Yerusalemu kwanu, kukatumikira ku manyumba kwawo kanthu kwawo kwenikweni. Akasambe m'manja kwalalikira abale awo. Kenako tizipita kukalalikira, tikachoka Yerusalemu panja timapita kuti ku Yudeya. Mulungu akatikomera mtima ndekuti ife tasalinso nkhalo omaliza
umene tikazakufikira tizanena kuti polingana ndi mawu amene Yesu Khristu anatituma nawo kumachitidwe kuja takwaniritsa, ndi msonkhano wa kumalekezero a dziko lapansi. Kutumikira mu Yudeya ndiye kuti ndi dziko lina lililonse limene tikakhoza kufikirako muno mu Africa, mu Samaria ndiye kuti mmene momwe tili mu Samaria. Dziko lililonse limene tikakhoza kutumikira muno mu Africa ndiye kuti tikutumikira mu Samaria. Tikazatuluka muno mu Africa ndi kupita kuma continent ena ngati ku America, ku Europe, ku Asia ndi ma continents ena amene alipo, ndiye kuti tafika kumalekezero achani kodi a dziko lapansi. Kwa ife ya ku Malawi iyi ndi achievement, chifukwa ndiye kuti takwanitsa mu Yerusalemu, takwanitsa mu Yudeya, takwanisanso mu Samaria. Zikusowekera kuti ndithu tsiku lina tikwere ndege tipite kumalekezero a dziko lapansi. Pasizotheka ukafika kumalekezero a dziko lapansi usakweranso ndege ayi, kapena tizakwere tumina masitima am'madzi, chifukwa kwinako ndi kutali. Haleluya. Amen. Muchitenge chimenechi kuti Mulunguyo afunanso inu anthu a ku Zambia mupange chimodzimodzi. Mutumikirane pakati panu aliyense kwawo. Abale ake aliyense aziwe Yesu, alandire Yesu, asambe m'manja kunena kuti walalikira abale ake. Mukakhala kutayika akatayike kireso kakhale ku United Kingdom, kama mukafikira ku United States, kama mukafika ku China. Ndiye kuti pamenepo tinena kuti chimene Yesu Khristu anatituma kuti tikwaniritse pa dziko lapansi tachifikira chimenecho. Ndiye ndifuna ndiyamike kwambiri kuti inu a ku Zambia munatilola kuti tikhoza kutumikira ku dziko lino kwanu kuno, komanso kutipasa ntchito yayikulu imene tikuyifuna kuti tiyigwire ndithu. Ifeyo timafuna mutipase ntchito yonena kuti tikamapita tikhale kuti tikalephere kuyenda. Haleluya. Amen. Chifukwa mkatikati mwa maministeriyo area athu muli ministeriyo ina imene matilimbikitsa kuti tikhoza kutumikira poposa amene tingakhoza kutumikira. Ministeriyo imeneyi ndi yakutumikira ndi timatirani Maalias, timayenera titumikire ndi Maalias. Timakhulupirira kunena kuti munthawi imene tinalanda koopsa munthawi imeneyi, koma tsopano ndife anthu otembenuka mtima, tifuna tilowe mu ufumu wa Mulungu, tionesere dziko lapansi kuti Yesu ndi wamoyo ndipo Yesu akupulumutsa wanthu. Koma nanga nthawi ije tinaononga ufumu wa Mulungu tibweza bwanji? Nthawi imeneyo timayibweza pobweza, timanena kuti pobweza chani kodi Maalias. Haleluya. Ndipo muchigwire chimene kunena kuti tionjezerabe kugwira ntchito kuti mwina ngati nkotheka Mulungu akafufuteko pang'ono nthawi imene tinaononga ufumu wake. Haleluya. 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 Timalimbikisika ndi verse imene ili Bible ya bale wathuyu dana amene Zakeyo, amene atangotembenuka mtima anayankhula kuti ineyo wina amene aliyense amene ndambera kamodzi ndizambwezera kangati kuti kanaye. Amamva kuwawa kuna kuti sha ngati ndambera kamodzi koma ndiye kuti ndibwezere kamodzi iso sizigwira, koma mwina ndimpase kanaye kuti afufute chimene ndinambera ayambe kumanena kuti ndinewo sabaso. Haleluya. Tifikire pamenepo. Ndikuyamikeni nonse, ndipo ndiyamike ifa cha ubale wabwino umene ukuchitika, ndipo ndikupempha kuti upitirire monga amene ukupitirira. Tiye ndipitirize kuzipereka. China chilichonse chimene tikuchichita ndi chowawa, koma chifukwa cha Ambuye tiye ndigwire ndi beni. Chifukwa Bible litisimikizira kuti mphoto iliko mmwamba. Haleluya. Ambuye akudaliseni chifukwa cha zonsezi, Ambuye akudaliseni chifukwa cha umozi wanu, Ambuye akudaliseni chifukwa cha zonse, Ambuye akudaliseni chifukwa cha kukhulupirika kwanu kuti timaliza bwino msonkhano chifukwa cha kuzipereka kwanu. Zikomo kwambiri.
ndiye authority wa Shepherd Bible Ministry amene tachokera ku Malawi kulilonge amenenso tinda za Chikumbutso Zambia kuchipata machechi osiyanasiyana amene tikugwira nawo ntchito limodzi kulalikira za Yesu Khristu wa ku Nazareti, kulalikira uthenga wachilungamo wosasungunula wachitatu mosalabutsa kati Shepherd Bible Ministry chuma kumpati pamene kuti Namani wakateyo achiritsidwa ndipo Namani kazembe wakatira nkhondo la mfumu ya Aramu anali munthu wopeka pamaso pa ana ake ake ndi waulemu popeza mwa iye Yehova anapulumutsa Aramu Yesu mwazi koma wakake itunde pamenepo ndipo Aramu anatuluka magulu nabwera nalo ndende butu lochokera ku Zenezeka chipanyama wanu akatausiye komanso akadantwa ndi kutsitsa pansi mizimu iliyonse imene dzikuza Zenezeka maeka ikuitsitsa pansi pa mapazi wanu mizimu yokwana mawa ikuitsitsa pansi pa mapazi anu mu dzina la Yesu amen. Sindikachita ya anamati pakudzimba mwana wawo anamati pakudzimba udindo wawo anasindikachite anapakupatula mayina anisinjeopa anira kuti kwatu kuli misinje kodi madzi abwino pachitatoka sama umene ndikuyeresedwa. Haleluya, amen. Yesu alipo moyo jana lai na mapapa. Twashenge Bible Ministry kakamba kuti kabungwe kompesa manyazi mjerekezi kabungwe kamene kakompesa manyazi mjerekezi kamachokera ku dziko la Malawi komanso chibungwe chibungwe mina mwache kompesa sikang'ono ya chachikulu chenicheni ndi asikusa komanso amipingo yosiyanasiyana asikusa amenewa anangoika nzeru zawo pamodzi cholinga chake chakuti tikangophera Khoswe pamodzi Khoswe tikulankhula ameneyu timjerekezi chifukwa chake mnaona zikuimba zinthu mchira komanso mwakuti tsopano lero chitsulo lero tizachezera paja pa magazini paja pa mitengo paja pa mwamba pa michombo penipeni pa magazini paja yosiyanasiyana monga filimu ija ya Benjamin komanso Maria Makatala Judgment Yesu Kristu ndi mafilimu ena ambambande nyimbo za uzimu zogwira mtima zizakhala zili kutambizidwa kumako komanso tikupemphani chonde abale tibwere kuja ngati mwina mwanji tifuna kupempheredwa tibwerenso tizapemphererane.
Pindi yakubadwa ndi mpindi yakumwalira. Pindi yakudzala ndi mpindi yakudziula zobyalazo. Pindi yakupha ndi mpindi yakuchiza. Pindi yakupasula ndi mpindinso yakumanga. Panji mtango lola ndime pamenepo. Abale ansanga mongata mfela mawu a Yehova olembedwa m'buku la Mlaliki. Buku lomveka bwinobwino mmene Solomo adayilemba. Yakuti kena kake pa jambo lapansi ndi kumwamba komwe ngati ndi nthawi yace. Idaliko nthawi imene ifeyo tinabadwa, komanso idzafikanso nthawi imene ifeyo basi kufa kuchoka pano pa dziko lapansi. Komanso ina akuti nthawi yakufuna ndi nthawinso yakumapanga zina zake. Abale ndi alongo, timmemeni pano mwa mpindi ochepa yakuti bwanji inu mtangopanga sankho lakutembenuka mtima kwanu. Popeza nthawi inapasidwa ya inu mtabadwa kufikira panopa kukapanga zina zake zilizonse zimene iyo mungafune, zimene iyo mungalingalire, zimene iyo mungapange kupanga nthawi iliyonse yofuna inuyo. Koma nthawi ngati yamfikirani inuyo kufa kuchoka pano pa dziko lapansi wosatembenuka mtima, kodi kokafikira inuyo kudzakhala kuti? Kokadzipeza inuyo nkuti kodi? Funso lake ndi lomwelo. Ngati Yesu atakamfunsani unakhala zaka zingati pa dziko, inu monyada ndithu ukati 70 years. Kuyankha kwanu monyada 70 years. Koma Yesuso kumkamfunsani mu 70 years zimene wakhala pa dziko lapansi, inchani chimene wanchitira? Kodi wantumikira motani? Kodi unakhala pamaso panga? Kodi ndionese zintchito zimene unachita pa dziko lapansi? Kodi ife tikamuuza chani Yesu? Kodi tikayankha motani? Abale ansanga, pepani funso lina lake mwina mwache. Kumwamba komweko Yehova akampasani mpata pakomo ziwiri zoyikidwa, ina yakuchahena inaso yakuchipulumuso. Ndiye pamakoma awiriwa Yehova kumwamba nokamfunsani inu kulikoli mula wakomoli tulowele ufumu iweyo. Kodi musamuonesa chizindikiro chotani? Popeza pasipoti lokalowa pakomo la kumwamba ndi Yesu chabe. Yesu akuti ine ndine njira, moyo ndi choonadi, kulibe wina woza kwa Atate koma kwa ine chabe. Yesu ndiye pasipoti, Yesu ndiye license, Yesu ndiye njira, Yesu ndiye komo lokalowera ufumu wa kumwamba. Sumanga abale wanga, imwe ndine kuti tikalowe ufumu wa kumwamba tifanika kumsata Yesu, tifanika kusankha Yesu, tifanika kumulandira Yesu, tifanika kutembenuka mtima. Pamene tachita zimenezo basi ndiye kuti tilikale mfumu wa kumwamba. Palibe kanthu tipezeka pano pa dziko lapansi koma ndipo kuti tawakale ufumu wa kumwamba. Haleluya. Tifuna kuzimisani kunena kuti siku la lelo
18 hours tikumana pa CM kuja ku CM kuja ku main market ndiko minute za chitra program yonse tsatamisa makanema ya Yesu Kristo so tieni wonse tikumane kumeneku tikumane wonse zikomo. Kufuna chani? Kufuna chani? Yo glory, kufuna chani? Na chani? Kufuna chemu msokonezi. Ni wandani wa kutuma. Wa kutuma ni wandani. Wabura cheweka. Wabura cheweka atu msokonezi. Ero munapanga na chani. Munapanga na chani. Acha omufuna chevinzero vake muvitenge cholinga chano che muvinzero mufuna kutenga nzeru zake lero mufuna kenda nazo kuti nzeru zake ngamatenga nzeru zake mufuna kenda nazo mupita kumanzi mufuna mkasenzese kumanzi nzeru zake njese ni mufuna nzeru zake kumanzi kwenda sebenzese lero yeve mufuna kumsenzesa mchana mufuna kumsenzesa mchana mufuna apunte ndiye chene mufuna akochea apunte eve lero nzeru zake mkasenzesa kumanzi si mufuna tasirize school nanga kwa familia yake mwanonga kuchana karibu ya kaya masana ati mwanonga chana kwa familia yake ati wajomai wake ni wampamba muwapai wamai wake wati kuja ukapata wamai wake ni wandani zina lako wamwanja mufuna cheku wapaya na wakuti na kuja kuma eternal life. Ati Mulungu anakonda ziko lino la pansi ndiponso anatipasa mwana wake Yesu Kristo aliyense wamene akulupirira mwa iye sasa pita kuchionongeko. Pasiku lero ninautenga wabwino onena kuti Mulungu akukondani ndiponso abwereza utenga wabwino pasiku lero kono kutamvyo utenga wabwino wamene wabwera nakama kuti Yesu Kristo akukondani. Jesus loves you. Jesus cares for you. Ndiponso pasiku lero
Yesu alikukuita nani kuti inu amene simnamsindikire mubwere kuti mutembenuke ndiponso mumsindikire mumulandira Yesu Kristo mpaka mpulumutsi wanu. Haleluya, haleluya. Muchungulo wa lero tizankhala na crusade pa St. Petty ground paja. So tumishani invite Mose mupwele pa St. Petty ground kuja mupwele mwonekane maka Yesu Kristo. Haleluya. Iyi inaitape kiongo chape Yesu akukondani. Jesus loves you very much. Come to Jesus and receive him as your Lord and the personal Savior. Hallelujah. Tateni tipemphere titseke maso tipemphere. Atate m'dzina la mphamvu Yesu Khristu tukweza ndikulemekezani makanso tipacha amayi abambo Nyamata Msungwana amene akutimvera. Dzina lanu lilemekezedwe Ambuye. Tikupemphera mu dzina la mphamvu Yesu Khristu kuti mulankhule ndi mitima yathu, mulankhule ndi moyo wathu Ambuye. Mwa Yesu Khristu Ambuye tapemphera. Amen. Okondedwa tabwera ndi uthenga wa Ambuye wathu Yesu Khristu kotero kuti tateni tiwerenge limodzi mawu opezeka ku buku la Afilipi chapter 2 peseke ya 8 akunena kuti ndipo popeza maonekedwe ngati munthu anadzichepetsa yekha nakhala omvera kufikira imfa yoimfa ya pamtanda. Pa ichinso Mulungu anakwezesa iye nampatsa dzina limene liposa mayina onse kuti m'dzina la Yesu pendo lilonse lipinde, la zamwamba ndi zapadziko ndi zapansi pa dziko. Malilime onse avomereze kuti Yesu Khristu ali Ambuye kuchitira ulemu Mulungu Atate. Haleluya. Tabwera ndi uthenga umene tikulankhula za dzina kuti ku dziko lapansi timadziwika ndi mayina osiyanasiyana, ndipo mayinawo amakhala ndi mphamvu, mayinawo amakhala ndi ulamuliro, mayinawo anthu amagwadira, mayinawo anthu amaopa. Koma kuli dzina limodzi limene limaposa mayina onse, limene linaperekedwa, limene wina aliyense akuyenera limene kuliopa. Kandi wachisankhulo cha mtundu wanji, kandi msungu kandi mchewa, mmwenye kapena mgalati, pali dzina limodzi limene akuyenera kuliopa. Dzina limenelo ndi dzina la Yesu Khristu amene maonekedwe ake amaoneka ngati Mulungu, koma anadzichepetsa yekha natenga maonekedwe a ukapolo, ndipo analolela iye kufa imfa ya pamtanda. Atafa imfa ya pamtanda, Mulungu anamdzutsa tsiku lachitatu. Haleluya. Dzina limenelo mayi wanga mchamwali wanga ndila mphamvu. Tikulengeza za dzina limenelo kuti ngati mungakhulupirira dzina limenelo mudzapeza moyo wosatha. Dzina cholinga chake ndi chakuti ngati mungalivomereze dzina la Yesu Khristu mungakhale ndi moyo wosatha. Tili pano kulengeza za dzina la Yesu Khristu. Okondedwa, chipembedzo chinalephera, maufumu analephera, wina aliyense analephera kubweretsera moyo, mapresidenti analephera kubweretsera moyo, koma dzina la Yesu Khristu layikidwa kuti mukhoza kupeza moyo wosatha. Mukhulupirire dzina la Yesu kuti mukapeze moyo, mukhulupirire dzina la Yesu kuti zanu zikuyendereni. Ngati mukufuna zabwino, ngati mukufuna banja labwino, ngati mukufuna ntchito yabwino, ngati mukufuna kuchiritsidwa, lilipo dzina limene laperekedwa, dzina la Yesu. Livomekezeni lindi mphamvu, livomekezeni lindi mphamvu, lokumaswani, lokuchiritsani, lokupasani mtendere weniweni. Dzina la Yesu limene ndikulengeza, moti chimene tikulengeza pano ndi dzina la Yesu Khristu, kuti ngati mungalilandire ndi kulivomekeza mungapeze moyo wosatha. Mulungu wa mtundu wa mtendere akudalitseni. Tateni tipemphere. Atate, m'dzina la mphamvu la Yesu limene talengeza pano kuti dzina loti la mphamvu, tikudziwa kuti ndife anthu ochimwa, anthu olephera. Mulungu tikupemphera mu dzina limene kuti mutikhululukire mu dzina la mphamvu Yesu Khristu.
landirani ulemu ndi ulemerero Ambuye chifukwa cha amayi ndi abambo nyamata ndi msungwana amene ukhandimvera masana tikutenga mayi wanga nje mayi wanga pamene wakhalapo ukhosokeza undipange chiyani undifomekeze dzina la Yesu limeneli titapemphera weso pemphere nane chimodzimodzi malo amene wakhala unene kuti Ambuye Yesu ubwereze neso ndinene weso ubwereze chimodzimodzi unene kuti Ambuye Yesu lowani mkati mwanga lamulirani moyo wanga sinthani moyo wanga mundipulumutse mundichitire chifundo mundichiritse munditsogolere muchoonadi chanu mu dzina la Yesu ndapemphera ndi kukhulupirira amen. Ambuye akudaliseni chifukwa cha kuvomekeza ife tili kuno kuchipata kumchiti kumakasini kulalikira dzina la Yesu Khristu sidatenge dzina la mpingo liwonse koma kuti anthu alumikizane ndi Ambuye azipita kumwamba moti mmene mwamulandira Yesu Khristu pangani chisankho chopita ku mpingo amene ukhoza kuthandira ndi ukumbani kuti moyo wanu wauzimu ukhoza kumangiririka. Ambuye akudaliseni siwa makwambiri mutipeza muchungulo lero tizankhala na crusade apa pa St. Betty ground kuma 19 hours so munonse ndino oitanidwa muchitiwa invite pobwera pa St. Betty ground tizankhala na crusade tizankhala na kanema ngati pali odwala bweresani odwala kuti Ambuye abachiritse pa tsiku la lero zikomo kwambiri. Hallelujah. Monse ndimo wolandiridwa. Amen. Munga nkale muri pakomo apo ndimo wolandiridwa. Hallelujah. Give me change. Give me in. Give me age. Give me you. Another age. What we are. Hallelujah. Mosata ntawi sili na ife. Amen. Nizaverenga kutoka mbuku la 1 Peter chapter 1 verses 18 to 19. Hallelujah. Pa verse 18 mau yaniuza kuti Yesu asana tukule mutengo olingana ndi siliva olokolite. Mau yaniuza tero. Hallelujah. Tikavenga pa verse 19 Bible lindiuza nipotokoza kuti Yesu anatila mwazi wake kutiombola ife kutichosa kumachimo. Hallelujah. Hallelujah. Koma pamba muli hapo amayi muli hapo mukudya sima labwela na utenga wa Yesu Kristu, utenga wa chipulumuso, utenga wa kuombolani imwe kukuchosani kumachimo. Hallelujah. Palibe zina lina paziko la pansi lamene lilakonza kutuombola ife
Yesu Kristu yeka ndiye mupulumusi. Nga mwasunga mau ya Yesu Kristu, mwasunga Yesu Kristu. Haleluya. Ngatabele nga masalimo chapter 119 verses 11. Mau anifotokozela ati David ananena mau yena, anakamba kuti nga ninasunga mau yanu ambuye kuti nsachimwe. Haleluya. Koma basi ntawe ino nikufotokozelani nikuuzani kuti sungani mau, mukasunga mau mwasunga Mulungu. Haleluya. Haleluya. Jesus. Pamwamba Yesu. Up Jesus. Jesus. Amen. Amen. Even the ultimate shame the devil and glorifying Jesus. Amen. Tikulengezabe za songano watu umene tinao madzulo ano tili pa St. Petri pamene tikalaso tikuonesa Jesus film, ndipo panopa tili machechi osiyanasiyana simpingo umodzi ayi ngoti nonse muli oyitanidwa kubwera ku mapemphero amenewa odwala khala kuchiritsidwa komanso tilandire chipulumutso cha Ambuye wathu Yesu Kristu. Tiyeni tione mawu amene ali pa Machitidwe Atumwi chapter 3. Machitidwe Atumwi chapter 3 kuyambira ndime 1. Koma Petro ndi Yohane anali kukwera kunka kukachisi paola la kupemphera. Verse number 3. Ameneyo pakuona Petro ndi Yohane akuti alowe kukachisi anapempha alandire chaulere. Verse number 6. Koma Petro anati, silver ndi golide ndilibe, koma chimene ndili nacho ichi ndikupatsa mu dzina la Yesu Kristu Nazarayo, yenda. Ndipo wopundukayo anayenda. Haleluya. Mulungu akudalitseni okondedwa chifukwa cha mawu amenewa. Pamene tikugwira zintchito zathu, ena tili m'manyumba tikudya, nthawi yopuma ena tikupuma m'manyumba mwathu, mafuna tikumbutsane kuna kuti alipo wina amene amapereka yankho, ndipo dzina lake ndi Yesu Kristu, amene chilichonse chimene ndi dziko lapansi ndi chosatheka, koma tikabwera kwa iyeyu timalandira mayankho. Munthu amene tamuwerenga pa Machitidwe chapter number 3, Acts chapter 3, anali wopunduka miyendo chibadwire, koma atakumana ndi Petro komanso Yohane atamuuza ndalama tilibe komanso chakudya tilibe, chimene tili nacho ndicho mu dzina la Yesu, yenda. Ndipo munthu ameneyu anayenda. Lelo muli ndi chiyani inu chimene mukufuna kuti Yesu akuchitireni? Ambuye akudalitseni ngati musadamulandire Ambuye Yesu ameneyu, ngati mufuna kuti Yesu ameneyu akuchitireni chachilendo, kapena akuchiritseni mukudwala, kapena muli ndi mavuto ena, pamene mulipo tiyeni tipemphere. Mukweze mkono wanu wa manja, tiyeni tipemphere.
Atate mu dzina la Yesu tikuyamikani Mulungu wa moyo, Mulungu wa mphamvu yonse, inu amene mnalenga kumwamba komanso dziko lapansi. Mwini machiritso nthenda iliyonse pa inu Ambuye imachira. Ndikupemphera chifukwa cha Atate amayi abambo komanso nyamata nsikana uyu, vuto lililonse pa moyo wawo Ambuye muthane nalo mu dzina la Yesu. Apatseni mtendere wa mumtima, chiritsani nthenda zawo zonse, chotsani mavuto awo onse, akale mfulu chifukwa cha dzina la inu Yesu Kristu. Mulemekezeke Mulungu, mutamatike mu dzina la Yesu. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Miyambo chapter 27 verse 1 akuti usanyadire samawa obeza sudziwa tsiku lina lidzabala chiyani. Tipemphere limodzi, tiyeni tiseke maso tipemphere amene mukufuna kulandira Ambuye Yesu khala Mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu. Chauta na malenga wa kumwamba, inu amene simulephera mumachiritsa nthenda zosiyanasiyana. Lero Ambuye chiritsani Atate matupi azibale achawa, azimayi azibambo komanso anyamata ndi asikana kachikizako ana. Chapter number 4, verse number 7, ndikotira nkula pamutu anena kuti mtundu waukulu nguti. Verse 7, pakuti mtundu waukulu mtundu waukulu watu ndi uti wakukhala ndi Mulungu pafupi pawo onga amakhala Yehova Mulungu wathu pamene paliponse tikuyitanira Iye. Mtundu waukulu watu ndi uti. Deuteronomy mmene tawerenga
mtundu wa ukulu watu mdziko lapansi alipo anthu ena amene akatauzira ukulu mosiyana chifukwa ndabadwakale ndine wamkulu chifukwa ndikukhala mkaudi ndine wamkulu chifukwa ndili ndi udindo ndine wamkulu koma lero Baibulo unena kuti kodi mtundu wa ukulu watu ndi uti the Bible ikuyankha mtundu wa ukulu wa watu ndiwokawo umene ukhala pafupi ndi Mulungu ndiwokawo umene Yehova amakhala olamulira wa moyo wawo amakhala olamulira wa dziko lawo anthu ena ndaonapo ine kunena kuti mwina chifukwa choti ndikukhala mnyumba yayikulu chifukwa choti ndikugwira ntchito yapamwamba chifukwa choti ndikuchita business zikuluzikulu ine ndiye wamkulu koma Baibulo unena kuti anthu akulu ndiokawo amene Yehova akhala mbuye wawo ndiokawo amene Yehova akhala mpulumutsi wawo ukondeka ukakhala wamkulu umalamulira wonse amene ndi ang'ono chifukwa chakusakhala akulu ku dziko lapansi chifukwa chake nthenda yakhala yayikulu pa moyo wathu chifukwa chakusakhala akulu pamaso pa Mulungu chifukwa chake mavuto umphawi wakhala waukulu pa moyo wathu chifukwa chake kusowa mtendere ku dziko kwachuluka pa miyoyo yathu koma alipo obweseresa mtendere ndiye Yehova Yesu Khristu akalowa pa moyo wathu akalowa mu mtima wathu atipanga kukhala wakulu amene tikoza kumasulidwa kusinga zonse zimene Satana watimanga position imene Satana mdierekezi watiyika Ambuye atichosa natiyika palembo yapamwamba chifukwa wamkulu wa ife ndiye wakhala kumwamba wamkulu amene ali mwa ife ndi amene alamulira dziko lonse lapansi ngati mufuna moyo wanu ukozeke ngati mufuna banja lanu likozeke ngati mufuna tsogolo lanu likozeke lolani kukhala mwana wa Mulungu perekani moyo wanu kwa Yesu pokapo mpamene mdzakhala wamkulu pa moyo wanu koma ukakhala mwana ukhala kapolo wa Satana mdierekezi ukakakamira pa mwana ukhala kapolo wa matenda ukakakamira pa mwana ukhala kapolo wa dziko lapansi haleluya sikoma Yesu mwamuna mtanda Mulungu womasula Mulungu wamphamvu chifukwa cha wonse amene apereka moyo wawo kwa inu Ambuye Yesu amasuleni Ambuye Yesu athandizeni mu dzina la Yesu ndapemphera ndiwikiza zonse m'manja mwanu amen Ambuye akudalitseni nonse amene muli pano uthenga wabwino umene tikufuna tikusiyireni madzulo ano tikupitirizabe kulalikira uthenga wabwino pa St. Beri pamene tikhala tikuonesa kanema la Mbuye wathu Yesu Khristu haleluya Ambuye akudalitseni Zano kuti Yesu amakukondani mukwasekerera sio makwambi nthawi inonso ndi nthawi yabwino imene Ambuye watilola watipatsa moyo ndi cholinga kutoka maka nthawi kochepa kufuna kukulimbikitsani kunena kuti madzulo ano tikakhalanso tili pa St. Beri pamene tikakhala ndi Jesus film komanso ndi zina zambiri kuchokera ku buku la Yohane chapter 10 Yohane chapter 10
number 10. Yohane 10 verse number 10. Bible ikuti siku tambala kwa mafikabe ndikupha ndikononga ndatsaine kudakale nawo moyo ndikukhala nawo ochuluka. Siku tambala kudikabe kupha ndikononga ndatsaine kudakale nawo moyo ndikukhala nawo moyo ochuluka. Yesu Kristo amayankhula kunena kuti chimene chimachitika pamene kawalala wabwera pa nyumba amabwera kuti akabe akaphe kapena aononge. Pamene kawalala wabwera pa nyumba sabwerera zinthu zabwino. Ngati susamala amaononga moyo wako, ngati susamala amaononga katundu wako. Ndiye Yesu akunena kuti kawalala ameneyi ndiye Satana. Satana akabwera moyo mwathu ntchito yake ndi kuba, kupha ndi kuononga, kutibera mtendere, kutibera chimwemwe, kutibera ufulu, kutibera mtendere wa pabanja, kutibera mtendere wa business, kutibera mtendere wa ntchito. Kenako aononge mioyo yathu tipezeke tili kumanda popeza cholinga chake chakuti tikapezeke kugahena. Koma Yesu akunena kuti pamene ine ndabwera ndikulowa mioyo yanu, ndikulamulira mioyo yanu, ndidzapatsani moyo wake wochuluka kuyamba pa dziko lapansi pompano kupita nawo mpaka ku paradise. Siku tambala koma kuti ikabe kupha ndi kuononga. Kristu Yesu anabwera ndipo alipo anatifera pa mtanda kuti akatombole, kuti chimwemwe chathu chibwezeretsedwe, mtendere wa mabanja athu, ufulu wa mabanja athu ubwezeretsedwe. Mutamlandira Yesu kukhala mbuye ndi mpulumutsi moyo wanu. Ufulu wa mabanja ulipo, mtendere wa pantchito ulipo, ufiti sidzakhala gawo la moyo wanu. Yesu anabwera kuti abwezeretse chimwemwe chanu. Pamene muli abambo amayi, mnyamata ngakhale msungwana, ulibe mtendere, ulibe chimwemwe, ulibe ufulu, chifukwa Satana akuyang'anira moyo wako, chifukwa Satana akulamulira moyo wako. Koma Kristu Yesu anadza kudzatsutsana ndi zimenezo. Big it up, big it up, big it up.